Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai March tarik 6 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, March tarik 5. Kuki Alliance for Nampi Awakening Movement rui Federation of Civil Society Organisation, Manipur khatni katuang supporters guay rui Peace March tat khang sw bammei khou Kuki territories khou tat guang mak khang warning tii kan the. Kuki tuang ramlungc khou kaniw phay kam gut tuang nai e thei kaniw rana karit la nina de twna sa kan e. Mi hei nzangc khou naimei Civil Society Organisation, FOCS Manipur rui March tarik 8 nung mass peace rally hei Chingphai Red Zones biak tat ku khang sa ndauh pat kanmei tang KANAM rui nuh ni makmei ndauh kan tuang e. Union Home Minister Amit Shah rui Manipur tuang National Highways guay khou free movement March tarik 8 khou rui nai tat khang sa ndauh kanmei ta riumei swna FOCS rui peace rally hei tat khang latding la kan tuang e. KANAM tuang statement khou tei FOCS khatni mi tuang phuam ta machuang bammei guay rui sisuaimei patmei ta la ni mak ge thei Kuki territories khou tat gut mak khang sa kan tuang e. FOCS rui Kuki Zomei ram khou peace expedition tat gut khang sw bammei hei latlu patmei ta kahaw lana de kumna latlu naimei ta thayna tat guang tuang nai e thei Kuki Zo authority nunc ta challenge sw tuang de twna la puni twna sa kan e. KANAM theilayna government rui Kuki territories ta zausin dat mak khe kumna thow puni Kukimei ram khou tat ruan guangmei guay ta nsana patlou ni tuang ramh e twna sa kan e. Kukimei guay rui authority tuang lat bam ta nuh makna ndauh kan tuang the kumna thow kumhmei rui tuanliamna gut tuang nai e thei rih sw khang guang tuang the twna la puni twna sa kan e. Mi ta khou FOCS rui rally tat khang swlou bammei hei Union Government rui lungning nthanna Manipur khou chuzaenghmei phungc guang dat khang sw bam chang tuang dai cho twna zauh khang mi tuang rally hei tat khang e twna sa kan e. FOCS tuang chang tat tei Manipur tuang latlu khou Red Zones swna bammei kabam guay tat lik khang twna tithay kan tuang e. Imphal, March tarik 5. Asai luanna rui kasiamh kanmei phuam People's Progressive Alliance Manipur rui President khang memorandum tina Manipur tuang nthukmei issue nunc hei zauc kailou khang demand sw kan the. PPAM tuang demand pang khou tei Manipur khou democratic governance phungc guang dat khang, Manipur's territorial integrity ta ngaklou khang, Manipur tuang latlu khou rui kaniw kaisam galouna tat bammei internally displaced person nunc ta nkhalou khang, village volunteers nunc ta legal protection tiilou khang kazauh kan e. Imphal, March tarik 5. Governor Ajay Kumar Bhalla rui March tarik 5 nung high level meeting Raj Bhavan, Imphal khou tatkei bammei khou state lungc khou tatkei bammei National Highway projects lam khou kaphian kan the. Meeting khou tei MS Deval, Executive Director, National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, project guay tuang status salou kan e, kumna katumna luai khang karam bammei lam ni salou kan e. Governor Bhalla rui meeting khou tei official guay ta infrastructure development sei kaganv chana ta luai khang salou kan e. Meeting khou tei IG CRPF Rajendra Narayan Das, Additional PCCF Secretary, Manipur Land Resource Department khatni baihmei officials azuh rui guang kazauhlou kan e. Kumna Governor rui state khou infrastructural progress hei nai khang katuang administration rui karam bam e twna sa kan e. Mi ta khou Red Cross Senapati District Branch rui ni Governor ta asai guang ariu muai kan e. Red Cross delegation nunc rui kaniw tuang taanv taanc patmei khou kungmei ariu bammei lam khou salou kan e. Governor Bhalla rui kaniw tuang taanv khou lungh gutna taanc bammei Red Cross delegation nunc khou thuanckumei khatni kamei rui ngammei lungc khou nkhalou nimei lat bam ni salou kan e twna cham tei rui tithay kan e. Noney, March tarik 5. Villages Council Longmai area rui March tarik 5 nung press release tiipat kanmei theilayna, kazi naimei authority nunc khou electric hei tichuina tiilou khang katuan katuanna appeal sw guang sini Noney District Headquarters khou electric tuang kungmei hei zauc kailou makna bam the twna sa kan e. Longmai Area Joint CSO rui August tarik 18 kum 2024 khou tei mass agitation tatkei khang sw kanmei khou eight point agreement tei swlou kan tuang e. Agreement tei CSO leaders, District Administration khatni Power Department Manipur rui sign sw kan tuang e. Agreement khou tei Imphal to Noney 33 kV line tuang mei kasi tanmei bam guay khou mini tower install swlou khang, 3.15 MVA transformer hei 6.3 MVA khang zaeng 15 lungc khou upgrade swlou khang, lineman panguh thoulou tan tan khang, Noney headquarters khang MSPDCL tuang separate 11 kV feeders lou khang, staff khatni officials nunc lou mbuna thoulou khang nunalou kan tuang e. Tiki local CSO nunc rui investigate tatkeimei ganv khou nunalou kanmei lat bam guay tei taanv swna taanc patlou makna bam the twna sa kan e. Ntaw tingnai simei ganv guang mak khou sini Neidak akhat daw hei electric guang makna bam the. Electric guang chui makmei hei rui tat kanmei kum khou pat kanmei tei kumna Longmai area khou lungc bammei nunc rui kungmei tei ariu dat bam the twna sa kan e. Meic guay tuang interest khou VCLA rui kazi naimei nunc khou electric hei kasiamhlou datna mei hei tiguang tan tanlou dat khang zaenghuay kan the. Imphal, March tarik 5. Bangla magnitude 5.6 tatmei Yairipok, Manipur khou rui kilometer 44 east duhmei bam khou March tarik 5 nungc zay kan the. Bangla ta rui North East India khatni Myanmar khou ni kachin kan e. German Research Centre for Geosciences theilayna Bangla tei kandih bangc kilometer 10 duhmei thangc rui kahouh kan tuang e twna sa kan e. Bangla guang kanmei khou tei Assam, Nagaland khatni baihmei North East state nunc ta ni kachin tow kan e. Tiki Bangla khou rui thei sumei kabiu kabangmei cham thu nai kan mak ge. Imphal, March tarik 5. Village Volunteers Eastern Zone Manipur theilayna Kuki-Zo rui demand sw guang kanmei separate administration hamhmei thei legislative power kazauhmei Union Territory lam khou kaphiat maksan Kuki-Zo areas khou tat kalu nuh mak ge twna sa kan the. Mi tuang lat bam hei nzangc khou naimei Federation of Civil Society rui March tarik 8 nungc chingbiak thangc rally tat ku khang plan sw bammei ta nuh ni makmei ndauhna tithay kan tuang e. Village Volunteers tei rui Kuki-Zomei nunc khang nchumhmei latzan khatni separate governing structure hei kasiamhlou maksan Kuki-Zo areas khou tat kalumei ta thinglou bammei laalou dat lak ge twna sa kan e. Peace March bangc khou Kuki-Zo rui kungmei ariu kanmei guay ta zauc kalou bam nuh mak ge. Kukimei tuang ramv khou Kuki-Zo rights ta tuanna tat gut nuh mak ge. Kumna kaniw tuang ramv khou free passage khang nuhlou ni tuang ramh e twna sa kan e. Kuki-Zo community rui separate administration demand sw bammei hei political aspiration na ramh e tiki mi hei aniw lungcloumei bam security khatni aniw tuang rights e twna sa kan e. Separate administration hamhmei thei Union Territory tiilou makna authorities nunc rui Kuki-Zomei nunc ta government channels khou rui taanv taanc gut tuang nai e thei kungmei ariu puni de twna village volunteers nunc tei rui warning tiilou kan e. Mi da khou village volunteers rui international community khatni human rights organisation rui Kuki-Zomei tuang kungmei ti hei thaylou bam khang ni zaenghuay kan e. Mbuna Kuki-Zo village volunteers nunc tei rui kaniw tuang territorial rights ta tanna ngak bam puni de. Kumna thow puni aniw tuang area khou force sinswna kaanv gut tuang nai e thei taanv athung daw puni de twna sa kan e. Gas cham, asai March tarik 6 kum 2025 khou, tarik 13 khou rui 17 January kum 2025 lungc khou gas booking swloumei serial number 215529 khou rui serial number 217088 nganv khang nsan puni. Kaman rui 954.5. Tamenglong tingnei luan, Banraobu tarik 6 kum 2025. Louchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Banraobu tarik 7 kum 2025. Louchuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui thuanc kumei ndauh e. Asai khang tu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan khwang 10 makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.